Hi guys, welcome back to my YouTube channel di Tetis Versi Channel. Nah, jadi di video kali ini aku pengen bikin video tentang squishy collection. Yeay. Nah, jadi maaf ya kalau squishy-nya jelek dan kayak ada yang kurang bagus, dan itu juga ada squishy homemade dan squishy kamarnya. Oke, daripada lama-lama kalian nunggu, let's get started. Sebelum videonya dimulai, kalian jangan lupa subscribe channel ini dulu ya guys, biar aku tambah semangat bikin videonya. Oke guys, let's get started. Pertama itu dari squishy dulu ya guys. Squishy pertama, ini tuh squishy blue squishy. Itu warnanya blue, tapi dia tuh kayak hijau-hijau gak sih, karena warnanya tuh kurang banyak gitu. Oke guys, next squishy. Ini squishy blue juga, tapi ini tuh agak kayak blueberry gitu, dan dia tuh punya bubble. Tuh ada blueberry-nya. Dan ini tuh warna birunya biru tua gitu. Aku waktu itu bikinnya udah lumayan lama sih, udah beberapa bulan. Dan kalau yang ini tuh baru 1 hari aja, karena tadi baru bikin. Oke guys, next squishy. Oke, ini ada yang yellow. Itu paling soft dari semua squishy aku. Dan yang biru ini tuh paling slow dari semua squishy Comet banget. Ini depannya, ini belakangnya. Oke guys, next squishy. Warnanya merah. Nah, ini tuh merah sebenarnya tuh, tapi kayak oranye gak sih? Pucat juga warnanya. Aduh, jatuh. Ambil dulu. Sampai jatuh guys. Nih, ini depannya. Dia tuh kurang slow, tapi enak untuk squish di belakangnya. Maaf ya kalau squish aku tuh jelek-jelek. Oke, next squishy. Guys, aku pilih warna pink dulu ya, soalnya kayak baju dan kerudung aku dan banda aku tuh warna pink. Itu pink juga slow, lumayan slow, dan itu ada bubble-bubble itu. Jatuh lagi guys, kita ambil lagi. Aku pusing jatuh terus squishy-nya. Oke, ini dia squishy-nya. Ada kotoran. Oke, next squishy. Jatuh guys, ini tuh orange atau ginger gitu. Ini bagian kayak belakangnya, ini bagian depan. Dan ini paling enak juga untuk biskuit. Ini kayak merah-merah gitu dong warnanya. Oke, squishy terakhir, homemade. Ini dia squishy-nya yang terakhir. Warna apa? Warna lucu banget ininya. Ini dia, itu paling enak untuk biskuit. Dan itu lumayan slow. Dan bagian depannya, ini bagian belakangnya. Itu warnanya tuh paling colorful banget, dan yang ini sama yang kuning itu dong guys. Oke, lanjut ke squishy kanan. Yang pertama warnanya warna hijau. Ini maaf ya kalau kupingnya tuh kayak copot dan kicaunya tuh kayak copot juga, karena waktu puncak itu keambil sama saudara aku. Ini bagian depannya itu meskipun gak slow, tapi enak untuk di-squeeze gitu. Maaf ya kalau jelek. Ini bagian belakangnya. Enak banget. Oke, next. Ada ini tuh emoticon ban orange. Benar tuh kan kayak brown gitu. Yang tadi tuh namanya tuh kayak mankai gitu dong.
Ini paling slow dari squishy common cake atau common essence. Ini belakangnya, jadi dia tuh slow banget. Oke guys, selesai. Thank you guys sudah nonton video aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye. Sampai jumpa di next video.